Illit uani pikkorissarnermi qanoq pissarsiaqarpit? Uanga immaqa pissarsiarinerpaavara ilinniartitsisutut ulluinnarmi immitsinnut kinaassutsigut qanimut sammigatsigit taakkutitaa pissarsiarisutut taasinnaavara qanoq aamma assigiinngitsigigaluarluta naleqartitagut qanoq assigiitsigisinnaasut, kalaaliugatta tamatta uani pikkorissaqataasut taakkutitaa malunnarpoq. Taavalu inuup ilivitsuunera ajunngitsortaq, akerlianik ajortortaq taanna assut qiviallaannarpoq imminut nammineq qanoq ittuuneq. Taavalu ullut tamaasa qujaniarneq, qutsatissaqartuarneq, nuannaarneq, nuannaarluni kiinnerneq. Taanna assut sammisaqattaaratsigu pissarsinarpoq. Aamma immikkoortunik pingasunik inissisimagatta suleqatit ilaat ilisarisimagaluarlugit imatut suliagut naapertorlugit inissisimagatta. Taakkutitaani ilisarisimanerulerlugit nuannerpoq.